Hai guys, welcome to my channel. Di channel kali ini aku akan kasih tunjuk kalian cara membuat slime tanpa kompos, tanpa insto, tanpa gom, tanpa borax dan slime activator. Jadi mau tahu cara buatnya? Let's get started. Oke guys. Nah, jadi bahan yang untuk kalian butuhkan, sorry ya guys, aku gak bisa ngasih tunjuk kalian, jadi kalian aja yang buatnya ya guys. Nah, jadi kalian aja yang buat ini, soalnya aku ini udah malam gak bisa buat ya, soalnya itu orang tua aku lagi gereja malam gitu. Nah, jadi bahan-bahan yang kita perlukan adalah magic glue dan sabun. Sabunnya kalian harus pakai biore atau Lux ya. Pokoknya warna-warnanya metal gitu deh. Metal gitu. Oke. Jadi pertama kalian tuangkan magic glue-nya pertama-tama ya. Kalian tuangkan magic glue-nya lalu sabunnya. Lalu aduk-aduk sampai merata. Kalau kalian mau ngasih pernah kasih aja ya. Lalu kalau mau ngasih pernah aduk sampai pakai tangan gitu ya guys. Nah jadi pertama-tamanya kita tuangkan magic glue lalu kasih sabunnya warnanya yang metal gitu, lah ya, metal gitu. Nah, jika sudah kalian aduk sampai merata, dia sih udah jadi cuma kalau mau kalian kasih warna kasih aja ya. And bye guys, bye guys, bye guys, bye. Sorry ya, aku nggak suka kalian bahan-bahannya gitu ya guys. Bye guys, bye. Bye.